Mundu kompleto ta pasando den un problema grandi. Nos tin, laga mi yam'é, mundu kompleto ta na kandela, físikamente di bèrdat, den masha hopi lugá mes tin mondinan ta kima etsetera pa motibu di problema ku hende a krea. Na di dos, tin un problema, laga nos yam'é, di problema serio humanitario. A mi yam'é un kandela tambe pa loke ta trata nos hendenan rònt mundu, tambe okashoná dor di e problemanan di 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 kambio di klima, pero hopi okashoná dor di hendenan ku tur ta pleita pasobra tur ke tin mando, tur ke tin desishon pa hasi, nan ta bringando manera Dios di ta basta na lugánan manera Afganistan, eigentlik henter e parti árabe ei. Na Afrika anda ku e papia mes kuantu hende ta sali di un lugá pa bai i pa final un bendita Putin ta pone un guera matando hende sakando den menos ku 3 luna un 5, 6 mion hende ku tin ku move fei nan pais pa nan bai otro kaminda, okashonando problemanan serio rònt mundu di inflashon, di problemanan rònt mundu. Anto na e Boneiru chikitu aki, kaminda tur kos a wòrdu reglá, tur kos ta pone manera ku mester ta, nos ta krea un problema ku no ta problema. Nos ta bai disidí ku ta bestuurscollege tin ku bai disidí ta ken ta haña un pèrmit pa tereno si òf no, siendo ku ta un kos ku e mesun gobièrnu aki a disidí di saka fo'i su man i pone den man di direktorado. Awor aki, pa un motibu òf otro, mi no sa pakiko, pero pa e persona ku ke hasi e trabou aki a disidí di trese den bestuurscollege, pone na votashon, obligá gezaghebber di vota kaminda e por vota otro i bai di akuerdo ku loke ku e direktorado a pone basá riba lei. No basá riba kiko ami gusta òf lagi gusta. Basá riba lei ku ta stipulá ku bo por bai te 5 meter. I si den 5 meter, basá riba lei i reglanan, bo por traha 5 piso, bo tin mag di traha 5 piso. Un poko bisa no, pero ami, diputado di partido mas grandi, ta disidí no, 4 piso mi ke.